Chini koktwma thumnairokno belai kheno hambai. Chwng tini 24 Ramchandraghat Assembly Constituency ni bisingo khopjak chini Haripkowar hati o hati panda. Chini hati panda tei chini bwskang chongmari no twi awaimung panda. O awaimung panda o chini borom gwnang chini candidate, borom gwnang okra chini Sir Ranjit Debbarma tei chwng awaimung panda ongkhorlaijak. Tei logio tongo chini joto Ramchandraghat ni leaders rok, TWF, YTF, Tipra Motha, joto leaders rok tini oro sokphaijak. O jaga o chini bubagra thansa khorang yachagwi dal bidal party ni je voters rok phai tini chini bubagra thansa khorang yachak phaikha. Tei chini o thansa khorang yachak phainai chini joto voters no chwng khabai lamsogo. Tai kogono tongo chwng pal khe chwng sal nuklainai hinwi chini bubagra thansa ni khorang bai yachagwi chwng bwskango choba kwplai wngnai hinwi. Ani bagwi chini Ramchandraghat o tei kunu party kwrwi khe only Tipra Motha, joto Tipra Motha simi tongsio, Tipra Motha tongwi no chwng bubagra ni je choba kwplai khlaina bagwi chwng joto tiyar wnglaijak, just chwng din simi chwng count khe tongsio. Tei 16 de, tini 7 tarik, tei koidin tong chini? De 9 din, he? 9 din bla na? Tei 9 din. 9 din pore hwnkhe chwng sai mansinai je sara Tripura, Tiprasa ni phan tamo hin, o Tiprasa ni phan phunukna bagwi chwng joto Ramchandraghat lukurok tiyar wngjak. Chini Ramchandraghat tei kunu party kwrwi khe only Tipra Motha. Hambai. Family hai join khai. Chini oro tini noi family ni 24 voters. Hambai.